Tuhin Easter Sunday zingkar inkhawm hi PCI Balisor kan nei ding a na hi. A tho ta ti lai sak kan ta, kan lut pei ding a na. Biekin hi video hi i en ta sin zo tawp chen lo en dingin hung fiel nghal che a. Chun like hai dam, comment hai dam kha i thaw thei tawk a ni leiin lo hung thaw seng dingin hung fiel nghal bawk che a. Psalm number 100-na. Ram bupuhai, Lalpa chawimawi hlim takin fe ro. Lawmkhum Lalpa rawngbawl dinga sak ding. Vawisuna, ei dinga hung hai. Roma 20, hung hmangtuhai po po, le thlarau le tak zeta Pathien ni, ei ni a nih. Ei Pathien dinga ṭhuoitu dingin Pathien thu ka nei ta. Luka bung 24 a hmain, mi sari mi hmasa tak ka ro in, khawvar tawmin ringti an siemhai chu chawiin Kana chun an lo fe a. Chun Kana inthawka lungthim hmangin an hmu a. Nisienlakhawm an hmu chun Lal Isu an hmu naw a. Chun hieng hi a na, chun leia an lai chun, ngai ta, mi pahni kawr var tak siein an kawra an hung ngir a. Chun an ṭi a, an hmaia hung an ker lai chun, anni chun an kuoma, Iengdinga hi laia midang in um am? Hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Galili rama a um laia in kuoma a thu ka hmu. Chuongchun mihriem Naupa hi misuolhai kuta inmantirin um a ta, cross-a hin den a ta, ni thum ni chun tho nawk a tih, a ti kha a ta. Hi taka hin a um ta naw, a tho nawk ta. Isu chu thina in a hmang thei naw a nih. Chuong bawkin ama thona ṭhuoitu a ni ang mihai khawm ama anga thurin a thu kuoma ei ding a nih. Pathienin a thu tieng ei sawm rawh se. Hallelujah, hallelujah, amen. Hi naupang tak el, taksa tieng, tuhin, program member dama, program secretary sin mai ko a, Kan sungkuo kan chang bawk a, chiang ni chau bi sang la chu. Kan sungkuoin, kan sungkuo ding an a um a. Inpung ni sin Pathien zar a na. Hi Isu Krista chawimawia, hi khawvel hi char a um dan hai. Pathien thu tam tak ei lo ngaithlak a. Chun, ei ta dinga an chengna ni ropui tak el Good Friday hai kha ei hmang zo a. Vawituk-in Easter Sunday a thonawkna ni ropui tak el hai, hi vawituk-in kohran hai khawm inhlat takin khawsunga khawm ni sien, insung khawpina khawm, buoina ta lo, natna, chanchin ṭha naw ta lo hai um lovin, hi chu ei hmang bang zel kha, tak chu ka hmang, hmang, hmang lo nia, ama lo, ka chu si pa, ki zarin, ei dam nang pa, kei vawisun a hi lai ni tak pa hi, lai deu ka sak thei lo ka na, la ka sak chu tak pa, chu ka lung kan tak ding na. Chawlni voi khat, tui ka dawn sula, a tak a inthawk khan, hieng a, birthday ka nei a, damdawi ka fak, hnem ta, a fak pei ta naw a. Hmu ta ka ti a, ka ti a. Hi, nakie ta kan ta kan phalam inla khawm, Pathien thu hi, hi, thil nuom thil chak em em. Suknuom natna le, chuongchun neksawrna leia mi thei lo tak tak el, khawvela mi an um a. Eini hai chu ei vang nei a. A mi khaptu ding le, chuongchun thil naw lo tia, objection neitu ding an um a. Ei tawk ei kek thei a, ei tu ding khawm hi. Hun ka nei, ka hriet a inthawk khan in thu naw, Pathien thu Easter Sunday a. A thonawkna ni ni ropui tak el a nih, ei naupang tak el hi. Disakna chang hun hai ka nei dingin ka um a. In thu tak a maw ka hril ding a, mi kan ta na ding ti hai ti hai ka nei a. Pathien thu na ka hril ding. Ama mi pel naw ni ti ka ngaituona ka nei a. Zani hmasa chan hai khan ka lung ei lung mi tlang a. Ei aw ka khal ding le, dawrte chi te ka nei a, dawrte bul ding le, chun mi kha khan mi thawk te tan te mi ti hai ka bu pi met met a. Chun mani ki sunga thil hai le, ka ta ding hun ka nei naw, ka bela kan hriet a. Amiruokchu zani khan kan nu ka va tak a, Rualrung school-a. A hun tieng ka lung la chang em chu. Hriet chieng. Chieng taka thil ei hriet hi a ṭha a. Vawisuna ei tawp ding, ei thuk dinga ka dit chu, beiseina ring neitu, beiseina ring nei chiengtuhai maw, thupui hmangin ka dit chu ni lo a, Pathien thu. Hi ko tuma, ei thei tawkin hun hmang tawng tum ei tiu a. Khawvela hin sakhuo tam tak el um a. Chun Pathien tam tak el um a, ringtuhai lem chu chun tin seng lo, hriet seng lo, Pathien an lo nei a. An Pathien a ṭhen chu pieng a, An Pathien a thi a tho nawk ti chanchin khawvela hriet ding um naw a. Chun Judahai khawmin Isu Krista thi hin chu an hriet a. Ei unau Muslimhai khawmin Isu chanchin an hriet vawng a, thunung hluia. Chan tawk takin thunung hlui thu an hriet a nih. A thi khawm an hriet a nih. Amiruokchu a tho nawkna hi chu chu an awi thei naw. Chun sakhuo tam tak elin zawlnei a nih. Ama khawm hi Muhammad hai ang chi deu, Pathien rawngbawltu a nih tiin mi suol chu an ti ṭhak naw. Bible hi hoi buk chen kan rel ni lang a, ei ringtuhai vel chang hoi kum zo ti Genesis to Revelation hi. Mahatma Gandhi, India thuoitu tak el, ama khawm Pathien thu hi a lo ti ma Bible hi. Chun hnena khawm kha chem mang loin weapon, saleihai mang ṭhak lo khan India zalenna mi poimaw tak a lo thang a nih. Pathien thu hin ei ta dinga chatuon damna chau ni loin, ei dampuina ding le, chuongchun ei varpuina ding, ei hlawkpuina ding chan thu tam takin ziek a um a. PCI Balisor tienga Easter Sunday lengkhawmna le bu fak tlangna hai i lo hang en pei ti le. Vawisun chu chu an nik ding a nih. An le. Nga. An ziu, an ziu an nawm a nih. Chu han. Tui dawn a nih. Chun an ṭi a, hmaia hnuoi an suk hel lai chun anni chun an kuoma, "Ieng dinga mithi laia mi dam am a na? Hi taka hin a um ta nawh. A tho nawk ta, Galili rama um laia in kuoma a thu hril kha hre zing ro, ei naupa hi. Suolhai kuta inmantirin um a ta, cross-a hin ben an ta, ni thum ni chun a tho nawk ding a nih," ti kha an ta. Chun a thuhrilhai chu an hriet a. Zana inthawk chun an va fe nawk a, 15-hai kuoma, mi po po kuoma chun an hriet a. Lalpan a thu malsawm pek raw se. Pathien hmaa kunin thaw lai ka ti. tlawm ngai khawp el. Hi alu. Alu ṭha thei. Sep boil, tomato, hmarcha, betel le so fanghma. Hi tieng nga. An ziau ṭawng te. Tlawm ngai ni so. Easter Sunday ruoi ṭhena kan nei a hi. Tuta fa hai hi, an bu sem le hme sem chun thlai suongtuhai an nih. Anni an tlawm ngai khawp el. Tuhin anni hi last tak an fak a nih. Keini hai first tieng an min fak tir a. Last tieng anni an fak. Thlai suongtuhai le bu sem hme sem hai. Tuhin fak mek. An fak mek a nih. So ka tieng ka nu. Yo. Ngai ru, ngai ru. Ngai tieng kha. Holi so thing banga.